Swastiastu. Swastiastu. Inggih, Ratu Ida Dané para pamirsa sareng sami, kacunduk malih ring galah puniki, titiang pacang mapurukan sajeroning pupuh ginada saking kakebat kawitan basur sapunika. Mila kawitin titiang, Om Awighnamastu Namo Sidham. Kocapan I Nyoman Karang. Inggih, Ida Dané sareng sami, ené mangkin jaga uningayang titiang kawéntenan dané I Nyoman Karang. Maumah di Banjar Sari. Yén mungguing kawéntenan pondok dané I Nyoman Karang wantah irika ring bebanjaran Banjar Sari. Wénten pianaknyané dadua. Risasampuné sué punika dané marabian, raris ngawéntenang reke putra wantah kalih diri. Nanging pada eluh-eluh. Nanging mungguing kawéntenan okan dané makakalih punika wantah istri-istri reke makakalih. Né kalihan adané Nyah. Né mangkin uningayang titiang minakadi okan dané sané pinih kelih. Né Sukasti, né Cerikan, né Rejasa. Yén mungguing okan dané Nyoman Karang sané pinih kelih mawasta Ni Sukasti, nanging sané alitan wantah mawasta I Rejasa. Om Santi, Santi, Santi.